Hello viewers, and welcome again to a new episode of your program we na Talk to the Camera wit mi, Kona Sise. Fɔ plɛnti yutman dɛn na Salon ya, wan gret ishu we dɛn kin nɔmali tɔk abawt, we na issue of concern, gɛt fɔ du wit Temple Run. Tide wi de tɔk to yutman dɛn. Wetin dɛn tink abawt dis Temple Run? Aw dɛn go ret am prɛzɛntli na Salon? Wetin na sɔm ɔf di stori dɛn we dɛn dɔn de yɛri ɔf pipul dɛn we dɔn go Temple Run, we nɔ ebul sɔksid ɔ we sɔksid? As a yutman, yu fil se i rayt fɔ lɛf yu kɔntri fɔ go Temple Run? Lɛ wi lisin to dɛn yutman dɛn ya as dɛn gi wi di stori dɛn we dɛn dɔn yɛri abawt Temple Run. Hello to you, welcome to this interview. Yu go tɛl wi yu nem? Nem Fabi. Ɔrayt. Yu go pliz tɛl wi, wetin yu tink abawt Temple Run ishu na Salon? Bikɔs wetin mek bɔku man de travul, we de go dɔŋ de, di big wan dɛn de sɔfa wi tumɔs. Ɛgzampul, wi de rayd bayk. Sɔntɛm yu go dɔn go gɛda gɛda mɔni, dat yu 4 milyɔn, 5 milyɔn, yu dɔn go bay bayk. Yu go dɔn wok te we yu go dɔn gɛt 100,000, polis go tek am na yu an. Yu de ol di bayk. De beg am bak te fɔ ol da 100,000. Sɔm man de se, sɔm man de diskɔrej dɛn, de se, mi a de sɛl mi bayk, sɛl di bayk, na di gay fɛt fɛt am te i go. We i go na, if i sɔksid, oke, we i nɔ sɔksid, na i lɛf tu am. Na in mek bɔku man de travul o. Personally, as a Sierra Leonean, ɛn as yu se yu de rayd bayk, da chalenj ɔ da prɔblɛm we yu de gɛt wit polis, aw yu go kɔmpia am to di strɔgul we sɔmbɔdi go strɔgul we de go fɔ Temple Run? Mi, fɔ mi, a go strɔgul ya naw bikɔs ya, mi na bɛtɛ a sɔfa ya naw. Aw dɛn polisman de trit wi, so lɛ a go sɔfa ɔnda. So na fɔ mi o, wetin da mi kɔmpin de du, i valyu. So wetin yu fil se nid fɔ bi dɔn in ɔda fɔ si dat yutman dɛn lɛf fɔ de go fɔ Temple Run? Na di big wan dɛn fɔ ɛp wi. If di big wan dɛn du sɔntin fɔ wi, we go mek wi api, wi de lɛf fɔ go sɔfa na ɔda man kɔntri. Which type of help? If dɛn opin faktri dɛn fɔ wi, dɛn kriet jɔb dɛn fɔ wi, wi de go wok. So which kind of job we yu lan? Difrɛn difrɛn jɔb dɛn. Yutman jɔb. Wi gɛt leba wok. Lɛk we dɛn, ɛgzampul, dɛn gɔvmɛnt bɔs dɛn we dɛn kam so. Sɔm man na drayva, sɔm man na baykman, bɔt i sabi drayv. Kriet ɛnjin, du wok, wi de lɛf bayk wok. Wi de go du da wok de. So wetin go bi yu mɛsej to yu kɔmpin yutman dɛn? So mi de tɛl mi kɔmpin yutman dɛn, lɛ wi keep it up nɔmɔ. To tɛm wan wan, Gɔd de ɛp, chɔch dɛn bigman dɛn at, dɛn sɔri fɔ wi. Plɛnti tɛnki to yu. Hello and welcome to this interview. Yu go tɛl wi yu nem? Nem na mi nem Algasim Jalloh. Wetin yu tink abawt di Temple Run ishu na Salon? Wɛl, mi di tin we a no bɔt Temple Run na we mɔtalman gɛt strɛs, i nɔ ebul bia insɛf. Na sɔm satin sityueshɔn na in de mek i de disayd fɔ go Temple Run. Bɔt dɛn, yu no abawt di stori dɛn we pipul kin nɔmali tɔk bɔt we dɛn kin go fɔ dis Temple Run? Yɛ, lɛk mi, a bin gɛt wan ɔf mi brɔdaman we i bin de rayd bayk na Kissy Road, we na Alhaji 58. In wit wan ɔf in frɛn dɛn dɔn grap, dɛn se dɛn de go Temple Run. So di af ɔl we i bin gɛt, in okada, i sɛl ɔl, na de i go. So in ɛn da in frɛn dɛn, dɛn go te Libya, na in frɛn lɛf am na Libya de, na de in krɔs. So i nɔ bin gɛt natin na Libya. Na de i de de abawt 3 mɔnt, i de na prizin. Pas we dɛn luk am, dɛn fri am, na in kam bak na Salon. So we i kam, na in i kam de fɔ sɔm tɛm bak, i go. So i kam afta ɔl wetin i dɔn go tru, disayd fɔ go bak? Yɛ, i disayd fɔ go bak na Libya. So na de i go de na rayt naw, na de i de du in yon biznɛs. So, personally, as a Sierra Leonean, afta so mɔch stori dɛn we yu dɔn yɛri bɔt dis Temple Run, yu fil se no mata wetin pɔsin de go tru na Salon, i fɔ go fɔ Temple Run? Wɛl, ɔlman gɛt in at. Lɛk mi so, if aw sityueshɔn de ɔl, lɛk rayt naw we a sidɔm so, a nɔ ivin gɛt wok. Bɔt dat nɔ go mek a go Temple Run, we a go tek pɔsin yon a rɔnawe wit am, a nɔ ebul sɔksid. So bifo dat, a nɔ go ebul go Temple Run. Bɔt lɛk sɔm man naw, in kin ebul gɛt da at de, se, wɛl, lɛ a disayd mi maynd naw. If a go, a sɔksid, oke. If a nɔ sɔksid, lɛ a day. So yu si. So wetin yu fil se nid fɔ bi dɔn fɔ mek yutman dɛn lɛf fɔ de go fɔ dis Temple Run? Wɛl, if di gɔvmɛnt ebul ɛp wi, yu ɔndastand, lɛk we wi sidɔm so, dɛn bay fɔ wi bayk dɛn, dɛn bay fɔ wi kɛkɛ dɛn, wisɛf go ebul ɔsul fɔ wisɛf, bay fɔ wi motoka dɛn. Wi go ebul ɔsul fɔ wisɛf, we wi nɔ go strɛs fɔ dat, bikɔs a kɔmɔt na mɔnin, a mɔs gɛt da mi 50, 20, 30,000 we a de kɔnt na os, we polis nɔ de strɛs mi. Bɔt if dat nɔ go apin na kɔntri, ɛni kayn we, yutman dɛn go strayk, wi go tɛmpul rɔn. So wetin go bi yu faynal mɛsej we yu de sɛn to yu kɔmpin yutman dɛn? Wɛl, di faynal mɛsej we a de tray fɔ tɛl mi kɔmpin yutman dɛn, lɛ wi nɔ tek strɛs as ɛnitin, lɛ wi tek prea as strɛs. Di de we yu nɔ pre, yu go tek am se yɛs, tide a nɔ pre, a gɛt strɛs. So tɛmpul rɔn nɔ go strɛs yu fɔ mek yu lɛf yu kɔntri. Salon ɛni kayn we we yu de, tɛl Allah tɛnki, bikɔs yu grap na mɔni, pɔsin nɔ go aks yu wetin yu de du. Wans yu pas, yu pas ɔp ɛn dɔŋ, dɛn Gɔd mak fɔ yu wetin yu gɛt fɔ di de, yu go na yu os. So duya wi de beg nɔmɔ di gɔvmɛnt, pliz, wi de beg, pliz. Dis kɔfiu, lɛ dɛn tray pul am fɔ wi, duya. Yɛ. Plɛnti tɛnki to yu. Oke, tɛnki yu. Hello and welcome to this interview. Duya tɛl wi yu nem. Mi nem Ibrahim Penyiki. Ibrahim, na fɔ tɛl wi, as a Sierra Leonean, aw yu go ret di tɛmpul rɔn ishu biznɛs na Salonia? O, na di tɛmpul rɔn, wetin mek wi kɔmpin dɛn de du am bikɔs ɔf di tin, mɔna. Yɛs. Bikɔs sɔm man, i de go bay in bayk, dɛn 10 milyɔn, i laysins am, so i sidɔm para. I wan fɛn in yon livin fɔ lɛ i gro. Bɔt i de tray te polisman dɛn bigin put wi biɛn bak. Dɛn de ol yu. Sɔntɛm we yu kɔmɔt ya, yu go so, dɛn go ol yu. Dɛn go wetin sɛf yu, dɛn go pul mɔni we yu dɔn wok, dɛn go pul am na ya ɛn ɔl. So wetin i disayd? I jɔs se nɔmɔ, i se, wɛl, di wan we a dɔn gɛt am, we a dɔn le am, wɛl, a sɛl dis bayk. We a dɔn sɛl am, a go fulɔp di mɔni naw. A put am pan de, a travul wit am. So ɛnitin nɔmɔ naw, Gɔd na in de wetin sɛf. Yɛs. So yu no ɔf ɛni ɔf yu kɔmpin baykman dɛn we sɛl dɛn bayk dɛn fɔ mek dɛn go tɛmpul rɔn? Yɛ, a gɛt mi padi. I bin dɔn sɛl in bayk. I dɔn go. Bɔt da go we i go, bikɔs mi, a bin wɔn am. A se lɛ i nɔ go. Ɛnitin, Gɔd na in de wetin sɛf, na in de ɛp. I nɔ de, ɛnitin we i fos, i de ambɔg yu tumara. So a bin tɛl am. So i tray fɔ go. We i go, da go we i go, di tin mɔna am. So di mɔni lɛf am na rod. So da mɔni we lɛf am na rod, na dɛn bin ritɔn dɛn bak. So i sɔfa big big. So we i kam bak, a ɛnkɔrej am bak. A tɔk to am. A se lɛ i nɔ fil bad. Na so Gɔd de plan. So afta we yu dɔn si yu padi sɔfa da kayn sɔfa de, yu fil se yutman dɛn fɔ lɛf dɛn kɔntri bikɔs ɔf ɛni kayn kɔndishɔn ɛn go fɔ tɛmpul rɔn? Nɔ, mi a de tɛl mi kɔmpin yutman dɛn, ɛnitin na dis wɔl, i nɔ fɔ fos am. Yɛs. Gɔd na in de du sɔntin fɔ yu. We Gɔd se i de go Amɛrika, na simpul we. I nɔ de yagba, i nɔ de wetin sɛf, na simpul we sababu de kam. A lɛk yu, sɔntɛm i nɔ de yuz bɛtɛ mɔni sɛf, na smɔl mɔni i de yuz. Gɔd de opin yu we, i go. Bɔt da fos we dɛn de fos am fɔ go, mi a de tɛl dɛn se lɛ dɛn nɔ go de du dan de, dɛn de risk dɛn layf. Yɛs. So mi na di tɔk dat we a de tɛl dɛn. Plɛnti tɛnki to yu. Yɛ, tɛnki. Hello and welcome to this interview. Duya tɛl wi yu nem. Yɛ, mi nem Saliu Masari, bɔt mi frɛn dɛn kin kɔl mi Jason. Ɔrayt, Saliu, yu go tɛl wi wetin yu tink bɔt di ishu ɔf tɛmpul rɔn biznɛs na Salon. Yɛ, na wetin de apin na yu kɔntri, na in go mek yu disayd fɔ go tɛmpul rɔn. Wetin ɛn wetin kin apin so we kin mek yutman dɛn disayd fɔ go tɛmpul rɔn? Yɛ, na bikɔs ɔf di strɛs we wi de gɛt bitwin wi lida dɛn ɛn di wan dɛn we dɛn se fɔ protɛkt yu, na di polis dɛn, de mek sɔm man we i dɔn gɛt da smɔl tin, i disayd fɔ go tɛmpul rɔn, fɔ go ɛn fɛt am bifo. Ɔrayt, yu tɔk bɔt polis dɛn ɛn lida dɛn we de mek pipul want fɔ go ɛn fɛt am bifo. In wat we we di polis dɛn ɔ di lida dɛn dɔn de strɛs yutman dɛn? Yɛ, bikɔs sɔm ɔf wi na pambay rayt naw wi de gɛt, wi gɛt wi yon famili dɛn we wi de tek kia ɔf. Sɔm ɔf wi na to wi di famili dɛn abopa, bikɔs na wi de kam na strit kam fɛn am, dɛn wi go wit am na os fɔ go gi dɛn wetin dɛn fɔ gɛt. Bɔt we yu de kam na strit, dɛn bin dɔn tɛl wi se we yu gɛt yu laysens, yu mashin laysens, yu gɛt di rayt fɔ rɔn. Bɔt di polisman dɛn we dɛn de ol yu, dɛn de bigin de tɛl yu se, bɔt CBD, no CBD. So, bɔt wi nɔ gɛt prɔblɛm wit dan de. Bɔt if dɛn tin dɛn de ɔl de go ɔn, bɔt dɛn bak de ɔndastand wi fɔ se dɛn bak na yɔŋ man dɛn, lɛk aw wi na yɔŋ man dɛn, wi de kam fɛt am fɔ wi yon famili, lɛk aw dɛn bak gɛt am fɔ dɛn yon famili. Bikɔs na frɔm wi, Na wi pe taksis dɛn, dɛn taksis dɛn de yuz fɔ pe dɛn. Dɛn salari, dɛn de gɛt dɛn mɔni, dɛn de go tek kia ɔf dɛn famili. Bɔt wi dɛn de sɔprɛs wi, na wi nɔ gɛt no say pas na pan dɛn bayk, afta Gɔd na pan bayk wi abop pan. Bɔt bikɔs ɔf dɛn strɛs dɛn de ɔl, sɔm man de disayd fɔ go tɛmpul rɔn fɔ go ɛn risk in layf. Ɔrayt, yu tɔk bɔt risk pɔsin in layf, yɛ. We yu tɔk bɔt risk pɔsin in layf, yu dɔn ɛva yɛri stori dɛn we pipul we dɔn go tɛmpul rɔn ɛn kam bak de tɔk bɔt? Yɛ, bikɔs ivin mi, a gɛt sɔm ɔf mi frɛn dɛn we dɔn go tɛmpul rɔn. Sɔm dɛn dɔn go, frɔm we dɛn go, wi nɔ yɛri natin frɔm dɛn yet. Sɔm dɛn dɔn go, nɔ ivin rich, bɔt sɔm dɛn bin dɔn go, dɛn kam bak. So, as a Sierra Leonean, wich ifɛkt yu fil se dis go gɛt ɔn Sierra Leone if wi yut dɛn na Salone kɔntinyu fɔ de go ɔn tɛmpul rɔn, de rɔnawe kɔmɔt na dɛn kɔntri? Yɛ, bɔt mi, a de beg Papa gɔvmɛnt, di big wan dɛn we de bifo. Di onli tin, lɛ dɛn kam wit jɔb fasiliti. Which type of job? O, plɛnti jɔb dɛn de fɔ ɛmplɔy yutman dɛn. If di faktri dɛn de na di kɔntri, wi de gɛt mɔ ɛmplɔymɛnt. If ɛnibɔdi sidɔm na pan aydulnɛs, i nɔ go jɔb, dɛn no se dis pɔsin na in nɔ want jɔb. Bikɔs if di faktri dɛn de we dɛn de ɛmplɔy yu, a nɔ kam sidɔm pan bayk fɔ tot kol. We yu tɔk bɔt faktri dɛn fɔ mek dɛn de ɛmplɔy yutman dɛn, sɔmbɔdi go wɔnda, di yut dɛn kwalifay fɔ wok na dɛn faktri dɛn de? Yɛs, bikɔs wans yu fizikali fit, bikɔs wi gɛt man dɛn rayt naw, sɔm man dɛn de, dɛn de rayd bayk, dɛn de ɔp kɔlɛj. Sɔm man nɔ go, sɔm man i gɛt in WASSCE pepa, sɔm man na bɛkɛ in sit. However i bi, dɛn pipul dɛn de, dɛn mɔs gɛt say usay dɛn de ebul atakt na dɛn kɔmpani dɛn de fɔ mek dɛn wok. Ivin in Europe, nɔto ɔlman lan buk fɔ go ɔp kɔlɛj, bɔt dɛn gɛt sɔm say dɛn usay dɛn de wok, usay yu fit, dɛn de put yu de. Ɔrayt. So faynali, wetin go bi yu mɛsej to yu kɔmpin yutman dɛn? Mi, a de tɔk to mi kɔmpin yutman dɛn, lɛ wi bia. Ɛni kayn we, tin dɛn de kam wantɛm, wantɛm. But as time goes on, Gɔd go mɔs put blɛsin. Dat de go apin. Plɛnti tɛnki to yu. Plɛnti tɛnki to yu. Yɛ, tɛnki. Una bak, una tɛnki. Welcome to this interview. Tell me your name. Mi nem na Yusuf Bangura. Yusuf, what do you think about the issue of tɛmpul rɔn biznɛs na Salone? Wɛl, di ishu ɔf tɛmpul rɔn, wan, di strɔgul we wi de strɔgul na di kɔntri. Yutman, wok nɔ de. Lɛ a stat ɔn dat de. Wok nɔ de. Sɔm man ol de de pas pas, i nɔ gɛt wok. Dɛn at tayms, sɔm man de tray bak se i de rayd okada. I nɔ izi. Polisman dɛn de, dɛn de ol yutman dɛn bak. Di rayd we dɛn de rayd, sɔm man na de i de fid in famili. I nɔ gɛt say fɔ wok, i nɔ gɛt natin wetin i de du. Pas nɔmɔ i de invɔlv insɛf pan bayk. So di polisman dɛn bak dɛn de mɔna. So sɔm man i de luk dɔŋ de, wetin i dɔn gɛt da, i de si in kɔmpin bak de mek am ova anda. So na in de mek am i go tɛmpul rɔn. Ɔrayt. So yu no bɔt sɔm stori dɛn we pipul gɛt fɔ tɔk bɔt we dɛn kin go ɔn dis tɛmpul rɔn? Yɛs, di stori dɛn, at tayms wi de lisin redio, dɛn wi de wach AYV, wetin dɛn de tɔk bɔt tɛmpul rɔn. Sɔm dɛn we dɛn de go, sɔm man nɔ de sɔksid. I de day. Yɛs. Sɔm man, bikɔs sɔm man we dɛn go, na pambo dɛn de yuz ɔ balu, na in dɛn de yuz fɔ travul, fɔ go Europe. So at sɔm man na de de day, sɔm man i de sɔvayv. So na dat de. Yu no ɛnibɔdi we dɔn ɛva go tɛmpul rɔn we na yu yon klos pɔsin? Yɛs. A gɛt wan ɔf mi frɛn, na wi bin sit di sem ia, 2018. Bɔt in naw, wi bin de ya te, i bin de sɛl kɔmɔt am bak. Na de i go Liberia fɔs, na de i fɔs go. We i kɔmɔt Liberia, na de i kam bak. Wan wik i de to mi. So na de i se, sa, i de go. Na a se, sa, rayt naw mi, a se ɛnitin na tɛm. In tɛm nɔ rich yet. A se mi nɔ go ebul go. A se if yu ebul go, go nɔmɔ. A se in de go. So na de in go. So Algeria. Way mek yu nɔ bin go? Bikɔs mi na, a de peshɛnt. Bikɔs a de wet, ɛnitin na tɛm na dis wɔl. Sɔntɛm mi tɛm nɔ rich yet, bɔt we mi tɛm kam, sɔntɛm a nɔ go rɔn tɛmpul rɔn. Sɔntɛm mi na flayt na a de tek. So yu si. Ɔrayt. So faynali, wetin go bi yu mɛsej to yu kɔmpin yutman dɛn awt de we de lisin, wach yu, fɔ mek dɛnsɛf wet fɔ dɛn yon tɛm ɛn nɔ fɔ go risk dɛn layf fɔ go tek jɔni we na iligal wan? Wɛl, wetin a de tɛl mi kɔmpinman dɛn, yutman, ɛnitin na layf na peshɛns. Ɛnibɔdi we gɛt peshɛns, i nɔ go lɛf so. Dɛn ɛnitin na tɛst. Gɔd de tɛst mɔtalman ɛniaw. I de tɛst yu fɔ ɛniaw, lɛ yu no if yu gɛt fet. Ɔndastand? Mi, a de tɛl mi kɔmpriman, lɛ wi peshɛnt nɔmɔ, ɛni sityueshɔn. Ɛni aw sɔmtin stat bad, i de ɛnd pan gud. If i stat pan gud, i de ɛnd pan bad. So yu si, ɛnitin na peshɛns. So a de tɛl ɔl mi kɔmpin dɛn, mek dɛn peshɛnt. Dis tɔŋbrɔŋ, da 25 milyɔn ɔ 10 milyɔn we yu de tek se yu de go wit am, sɔntɛm we yu put am ɔda say, yu go ebul kam wit ɔda mɔni we de pas yu, we go mek yu de go Europe kɔntri. So na in nɔmɔ, na mi advays dan de. Plɛnti tɛnki to yu. Yɛ. Di vɔys dɛn we una jɔs lisin to ɛn di pipul dɛn we una jɔs wach, na yutman dɛn we dɔn tɔk bɔt tin dɛn we dɛn no bɔt Temple Run. Dɛn dɔn tɔk bɔt di stori dɛn we dɛn dɔn yɛri frɔm pipul dɛn we dɔn akchuali go ɔn Temple Run, sɔm we dɔn ritɔn ɛn sɔm we nɔ ebul fɔ kam yet. Dɛn ɔlso dɔn sɛn advays to dɛn kɔmpin yut dɛn awt de se mek dɛn de na dɛn kɔntri Salon, strayv ad fɔ gɛt dɛn livin ɛn ɔlso wet ɔn Gɔd tɛm. We bring di program kam to yu tide, mi nem na Kona Sise. Sote wi mit egen to anɔda ɛpisod ɔf Talk to the Camera. Tata.